July, it's an overflowing night. Oh yes, tu etema numaloi. Oh yes, se maunga fainga tau na e aina. Oh yes, se vanu amutai lo savalinga. Se vai ta fe fainga tau na e asaina. Oh, fainga tau e ona fai a fafita. Ole a escola, se fa alasi, eswafa. Oh, Jesus, fina. Hallelujah. Taimi uma. Fatalofa to swafa manumalo Yesu Keriso. How are we this morning, church? So good to see you in the house of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Can we sing? Sorry. Can we sing Vivi Imea Uma? So what if I to of Siva, my letato a lot lela sui la mato pese. Langa ele practice le mato of a pese. It's okay. Ole manda ole tua. Tato timofaya Imea Uma. Hallelujah. Yo. Yeah, it's ata ilo usa na yo talane. Yo. Bibi imea uma ile tua le awa ngeluma tangata uma. Oh sana haleluya ile tua wa mampalu ile saurina. Bibi imea uma ile tua le awa ngeluma tangata uma. Oh sana haleluya ile tua wa mampalu ile saurina. Maula mai ia patia molona lofa leo mauluna awao ia oleala mumoni maleola leo utamawa aile saula toga aisa siva namo Yesu Savita le fai salamo se lo fia ina preseia Fata o pati popo le manama siva mali e ora luma Savita le fai salamo se lo fia ina preseia
patia olona lofa lewa ma ana le ai le alofa tūno le atua tato te le maua nei tai au fia amene Moni maleola lea ua tamawa aila saula sing one more time ia pati patia olona lofa lewa mauelunga awaia leala upumoni maleola lea ua tamawa aila saula tonga tamawa aila saula tonga lea ua tamawa aila saula tonga. hallelujah mai so patina mo Yesu nei tai au That's a mate. yup Give a smile for Jesus. Hallelujah. Whawhetai le tai au. Whawhelo i atu le suafo Yesu lo tātou li mo lo tātou whaola. Wa lewa no tātou le i mafuta. A o lea wa tātou fui whaatasi le tai au i le alofa o le atua. Whatever na e fia pai mai, ma fusi mai, ma mafuta mai fo ileis. Ya ma e aluae talong tango do TV. Ma pea, oh, I love you, Dad. I love you, Mom. But this morning, ole anganga whawhetai le atua. Te iloa le alofa o le atua o tātou whailoa i e le leitai au. Le alebe le tatala i o tātou loto. Whaile me sili le lii. Whawhetai sauninga i o mawe atu na whesoa soani mai a tātou e tātou whale. A lewa i nei tai au lelei. A me le sielo lima mai whawhetai le tua. Hallelujah. Praise the Lord. We are all alive. Le se si o tātou wat. O le alofa o le tua. Amene. A tātou whaaloalo, a tātou vivi, a tātou tapai le tua e leo ina e le tua o na tangata. Amene. L.E.M. Olo manuia o tātou mātua. Dan mamam. Hallelujah. Whawhelo i atu ia i la tōlo mai mo mai le nei tai au le sauninga. Hallelujah. Tis whaasina te usitasi malipesa te fia siva foi au lumo Yesu. Hallelujah. Lala bere whanga yoi matu lau pati. Whawhetai ai le alofa o le tua le nei tai au. Hallelujah. Tabita. Tabita le fai salamo Fata upati popo le mana masiva mali e io na luna Tabita le fai salamo se o via via ina besteia Fata upati popo le mana masiva mali e io na luna Maola o vai ia pati patia Olona lofa Awalunga le alofa o le tua. Yes. Awaia o le ala Upumoni maleola Lea ua tamawa Ai le saula tonga Maola o mai Ia pati patia Olona lofa Lewa maualunga Awaia le ala Upumoni maleola Praise the Lord. Lea ua tamawa Ai le saula tonga Lea ua tamawa Ai le saula tonga Lea ua tamawa Ai le saula tonga Batau pati le tua le tai au.
Tātou sauni tātou te vivi I lo tātou wali. Ave ia le tātou whaafitai. Ma le tātou whaamanu. O le vi inga I lumo le tua I le nei tai au. Au sauni le tātou vi inga I le nei tai au te fia whaamalosi atia te oe I le upu o le tua. Po le afionga le tua. Whai tau atu la le. Te lola whaasa moa tuia. Whaasa moa. Whai mai na o matua whaatalitali lava ia Iova. O na whaasanga mai ai le o ia ia te au. Wa whaafonga mai fo o ia I lau walanga. Po lau te talo, po lau vi inga. Na ia ave ina e au ai le lua e malai ai. Ma le mea e matua palapala. Na whaatuina fo I o vai lunga o le papa. Wa whaamautuina ai lau sa vali. Amen. O tuina mai e ia le pese fo I lo ngutu. A new song to our mouth, to our hearts. O le vi inga I lo tātou watua. That's our praising to our God. Amen. Mai e iloa mai ai le toa tele. There are many that can see it. E matatau fo I lātou. Ma lātou whātou tua I le tua o lo tātou tāpua I ai. Hallelujah. Amen. Glory, people of God. Hallelujah. E whātalitali le tua whai mai ua whaasanga mai. Ua whaasanga mai o ia ia te hau. Ua whaafonga mai la walanga. Praise your wonderful name. Glory, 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 glory. People of God. Alanga le tai au le nei o lo iai le tua le mea nei. The presence of God. It is in this platform and this house. Hallelujah. Fia la ia bibi. Hallelujah. Yes, see o tātou lima. Ma tātou whapanu lo tātou matua. O ia o le tua le mabau ana nafi. O le asa le lei e sa vali tātou me o le iunga. O ia o le tua mamalu e pa ia. We glorify you, Jesus. We love to worship you this morning. Glorify your wonderful name. Yes, yes, yes. Hallelujah. Hallelujah. So soani le tatou viinga le tatou tatalo. Kosotoria mama masata. Oh, kosototo. Hallelujah. Epaia oi. Epaia. Oi leali. Ea tua bua.
Se atu lau vitau langa I le tua. Fia atu I le malu o le tua le leita. Yes. E mamalu o e. Hallelujah. Sa tu tatou le tua. E mamalu o e. E paia o e. Yes. Fia I le tatau I le miinga. O le wa whafonga mai la walanga I le leita aongo. Yes, so close to me. Worship you, Lord.
Ia o se me tangata le me te ofo atu I lo watua le nei tai au. Mea sai le loto le fafine, sai ai le sua u po le whanu manlongi, na ia manatu e ave I lona ali, na ia manatu e whape nao na ave I le atua mai lona loto. Hallelujah, and whape le atau le loto e tatae I luma o le atua, and pour out, ofo atu I le atua, le vi inga, mane whaafitai. We bow down before you. We open up our hearts. Yes, it's a good There's nothing compares with you. Your presence. Ai le tangata ba fio mai ai lona lo wanganga mai mafuta mai. We are so special to you. Thank you, Jesus. Fa fetai lo wanganga pa ia wa ai mato. Ba mato la ngona ai le mamalu le pa ia o pa ia. Pipa makata makototola. Hallelujah. Ya anganata ya tangata yo tatou loto le me tatou te amatu. E sila mai le atua yo tatou loto. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Ete fa manongi ina le vi inga. Ete fa pena o fa matangofia ina le vi inga. Ko soto le amata le namu. Ko soto le. Glory. ubi inga I whaia mataulanga o la vinga I whaelea mataulanga taulanga whamanu taulanga whawhetai Lamona mai le langi o laualanga e paia Tatou pese atu tatou loto o lau vi inga I whai mataulanga I te oe
Hallelujah. Awesome God. We worship. We glorify. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Worship him, us. Lord. Yes, Lord. Good God. We honor you and worship. Worship your name. We worship you. This very moment, oi male tu ole le tau te tu o ti ona luma. Let's worship and honor his name. God so tala. Awesome God. He is here. He is here. Holy is your name. We worship you, Lord. Worship you, Jesus. Awesome, we worship you, we worship him. Oh, yes,
We bow down and worship Yahweh. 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 Tato wifo atu ile tua. Tato wifo. Mato te ifo. Matapuai. Ya Yehova. Mato te ifo. Matapuai. Ya Yehova. Say it again. Mato te ifo. Mato te ifo. Matapuai. Yes. Ya Yehova. Mato te ifo. Matapuai. Ya Yehova.
Lord. I worship you. We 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 bow down before you. We exalt you, Lord. We exalt you, Lord. Whafoi atu lau vi inga I le atua le lei tai ao. I lau mauti noa o leo lo tātou tāpua I ai o I ai o le mamalu ma le vi inga. Yahweh, Yahweh, o Yehova oe, o Yehova oe. Mātou te whātua tua I le suafa o Yehova. Hallelujah. Glory, glory. Oh, sing it again. Yahweh, Yahweh. Tulaya ben la tayai. Matato fafaya tu. Ya Yehova. Olo matou olo malos, olo matou malu oe, o oe ole mua mua, e muli muli, o oe mai le babau e oe le whababau, matou te whawhetai a te oe, whawhetai lau mana maualunga. Hallelujah, your supernatural power, le mana le la lo ola yo tangata. Oe whātua tua ia te oe mamanu malo ina le ola le le. We thank you for you, Jesus. Wa umana e whetalai, ai ai se me mana o ai mātou wala awatu lo suafa. By faith, we pray. Every sickness, au e mai o e whaafonga mai o e matamata mai le tae au le le. E whaamaoni lo tātou watua. By faith, lo whaatua tua tātou tatalo mo oe le le tae au. Whai o lo tino, tau le suafo Yesu ma pai le mele na o lo tino e te mana o mia le tatalo. Whai o le mawhauwhau, whaasa lo toina o le mawhauwhau e le malo lo tu lo lima I lo ulu. Le tatalo lea. Lo loto, tu lo lima I lo whatawhata. O le whailonga lo tātou whātua tua I le suafo Yesu. A apa atu ia Yesu. And touch the Lord as He goes by. You will find it's not to be seen to answer your cry. It's passing by this moment.
Sing by this moment. You need to supply. Reach out and touch the Lord. It's He. Sing once more. See a joy lonely my let to a late child. Reach out and touch the Lord. As He goes by, you will find He's not too busy to answer your cry. He's passing by this moment. You need to reach out and touch the Lord as He goes by. Mato te whawhitaya te o Yesu le nei tai ao. E si ato mato lima ia te oe. Mato te apa tu le whatu tua o lo ai mato. E te whamalolo ina mai uma, o mai tinga, o mai whaingata i le swafa lea o Yesu. Le swafa I whamalolo ina o mato mai uma. We claim your healing. Mato talia lau whamalolonga yo mato tino. Mato talia lau whamalolonga yo mato mafawhau o mato loto. Oi mato o tangata o lo malo. Mato te ola I lalo nei lo whiangalo oi o le tupu. Oi o le ali o le malo. Mato te manu malo ai le ola la nei. We live victorious in this life. Hallelujah, come on, hallelujah, reach out, vaya tu le fatu sua, He goes by, you will find He's not too busy to answer your cry. He's passing by this moment. You need to supply. Reach out and touch the Lord as He goes by. Amen. Let's pray for pray in the name of Jesus. Please, church, these people, they are working for the Lord. They need strength. This is our second service. They're going to be here all day. Hallelujah. Can we all pray for them? Can we all pray right now in the name of Jesus? Father, Yesu matu te talo le tai au ne malosi e te whaonga ina I lo fale. As we pray this morning, tu ina le malosi lo atu tino lo atu mafau lau wha malolonga. Tu fasina, you need prayer. I pray for you. I pray for you in the name of Jesus. Molo malosi. Yes, church, amelo pati le tua le le tai au. Faftai le tua molanda por kalame. Saunia mele le uma tu e fa popo atu le tatu pati le tua le le tai au. Thank you, Jesus. Tatu ala langa fatasi amene. To e langa mai amene. Tatu sauni fa longo le fiong pa ia le tua le tai au fa felo I fa pito atu tatu matua. Dan mamam. Ya vi ia le li le tai au tatu fa sauninga. Tal fa pito mo olua le tai au. Ia Yesu tatu te pepese na le si au tatu lima tal talo atu.
Ia ona o lea ua whaavā tātou no fōa. Ma le mea o tātou iai. Ia. Usul tātou pese Yehova. Shama. Ia ona usulu le tātou pese le nā. Ma e talo le tātou ainga. Ia sahauni le fiong pa ia le atua. Whamnuia le atua le leitai au. Ia mai moa mai. Whangalelei le atua. Ia le prokalame. Ia whapenao na ngalua e atu lo na mana ia te oe. In the mighty name of Jesus. Tātou alang vata se amene. Ia siva mai la ia. Hallelujah. Ya, tui fasina na tu atu. Yehova Shama etele tua Yehova Saloma le tua lo filebu Yehova Nisi le tua lo marubalo Yehova Rafa Fafetai wo malo Tato toi pese mai a Yehova Shama etele tua Fafia tuai loa tua Yehova Saloma le tua lo filemu Yehova Nisi le tua lo malubalo Fafetai wo malolo Fafetai Yehova irai na e au mai la mama nuia Ile tele olo walofa Yehova sikenu le atualo wa miotonu Olo maliu ole wasa olo toai mato Então siva mo Yesu Yehova Rohi ole maboe Yehova Adonai le atua Aloalii Yehova Elohim le atua la fofoaina El Shaddai Fafetai wo Hallelujah. Tatou alala mai lalo whaftai. Whaftai au whai pese. Malewa. Oh. Thank you, Jesus. Ya, whaftalo whatu, whawhelo iatu. Sauninga li nei tai au. Ya, senga whawhia ngainga whalitua. Ya, tatou leadership. Whawhelo atu whaila au matatua. Yoi. Malo. Liva aso. Hallelujah. So good morning, church. Ya, whatalofa tu fo'i la tu uma lo mai moina le tatu sauninga i le nei tai au. I la tu i Amerika, ya pe fo'i ya nei tatu uso i Amerika ma Australia. Ya, pe fo'i ya tatu lava i nei New Zealand. I'd like to welcome you in the name of Jesus. Hallelujah.
Samoa, Samoa, Seki. Ya, suala tusi ile Filipi. Ya. Mea lea esele whaapitoa i ole mea lea ole tala le leia Yesu. Thank you, Jesus. Filipi alon tau mua. Anua nei vai aso manuia lo loto i le melea. Na ia maua. Ina ia o maua ia. Na unofo ma o faitau, ma o mafau. Ile mafua anga e fai mai e Yesu le tala lea Luka mtau pesifulu ma le iwa awar so elak tusi ai tala vo ilen fai a sakai o a pa mai wasau le atali il tangata e sa ili ma faaola lena le iloa ole ele ngata ina sa ili tato and faaola Ole faaola a Yesu ia tatou. Ia tatou iloa ia. Ona, ole taua i ole mele tau ole tala le lei. The good news. Lea ole a o tala noa toa ia te oi. Tanga il fai upe ono. Filipi, mua. Ole fai upu e ono, le lau tanga fai tau tunai fai upu ia. Ai o tala noa atu le tusi atoa, po le mta upu mua Filipi. Whaafonga, e pe tatu fai tau whaatasi, u lewa fo iaso e tau te le itoe fai tau whaatasi. Ua o mauti noa le nei lava mea. O ia na a mataina le ngā luenga le lei i to tonu ia te outou. E wha ato atoa ina ai lava e ia e o atu lava i le aso o Yesu Keriso. Wha apei ona tatau ona o manatu i le nei mea ia te outou uma. A wā ua tuu ina ai outou i lou loto, i lou nei noa tanga. Ma lau wha atonga atu. A toa ma lou wha maoni atu i le tala le lei wha upe valu. O loo tofu sia whaatasi i tātou lava ma au i le alofa tū noa ua ia te au whai upe valu. A wā ua sila fia mai e lea tua ia te au. Ua tele lo nau ia te outou lava i le alofa muti vale o Yesu ki halua i pea. O lau te talo fo i le nei. Ia whaatupu tele ina pea lava lo outou alofa. Ma le iloa le lei a toa ma le uta uma. Ina ia masino ia te outou mea winga ese. Ina ia avea outou ma e wha maoni. Ma le tau leanga ina pe a o i le aso o Keriso. Fe mulia sutasi. Ia tumu outou i fua o le ami o tonu. Mai a Yesu Keriso. Ina ia vi ia ai, ma faa nee ina ai le atua. Amene. Ole tu fata singa o te fia vatu ia te oe. Na maua oe Yesu. Ina ia e malama ia te ia. So he found us na ia maua tatu for us
to find him. Ina ia, tātou maua ia. O le tusi la leo Filipi, o le tusi e le pango tā, po o lai nofo i le fale pui pui. Ma tusi lea, pei se tangata sa o loto. O le savalinga o lai savali ai Paulo, i le taimi o le pua ngā tia, ai ana tusi le tusi. Peia o le tangata sa o loto. So there's something. E iai semea, e tā ua ia le whaali mai e lea tua i a tātou. Langa o lea foi tātou te savavali, i le ola le nei. O le mea lea e tā ua tele i a te au. Lou mā lama, le mea lea tā ua le tala le lei. Sua lau tusi i le mua konito, 1 Corinthians chapter 1. Mua konito. Mata upu mua. So, o le maua o oe, o le maua o au, ina ia tātou maua Yesu, e mawhai au na e iloa le ingo Yesu, e mawhai au na e talia fo Yesu, e mawhai au na e iloa au, e mawhai au na e alofa i a te au. Au te le iloa pa ua e malama i a te. Leo se me fo i lea tau wha ia e malama i le winga o lau tala. You can go to church. You can pray. You can listen to the word. But the question is, do you really know who he is? Langa e le mawhai ona e tu ua i ailo whatua tua. E le mawhai ona tu i ailo mai e wha malolo. E le mawhai ona tu i ailo fasili i a maualo na tali. Pea whai e te le iloa, le tala e winga i a te ia. Alright? E iai lang toi ngā mea whapea. A whai atu Yesu e amor sātou. Ma muli a te ia. E se ava ai a tangata e sātau. Mena leo tu mana tu e lau tu siltala lea. Langa e se le wha matalanga e paulo le me leo sākau. Nanga whai atu amor sātau. Tātou te mā fau uma e tū le whao i le lima, e tū le whao i le vae, e tū le tau i le tū. Au te mana tau ati ati oi, ele whaalua ina se tangata le ti ngao Yesu. Are you alright? Langa a e lei loa le mata upu i le sa taulo Yesu. Le mwhai whangai fia ke alo kalai. Langa tātou te manatulo i le sa taulo. Tātou manatulo i le mea tau o le suffering. E le whaalua inga se sirki ngao leli. Leo te tala no dia toi, when you know the gospel. Te malama lo tala lei. E lo fo il taua, o le mea fo i fu atu ia te oi. Tala na Filipi. Ai tauina, ai taua, whaalea nganga, lua mea taua, mua, ina ia tu maua i pelo fatua tua ia te ia.
lua. Ina ia I loa o le taua o le mea e whaamanuia ai a te oe. Hallelujah. Langa foi na whai e tangata le mea Yesu. Ai whai mai Yesu. Lou tamaha e whamangalo. Lātou te lei loa le mea wa lātou whaia. E te loa ai. Amene. Ona ti ngā lea e le oi. Ai ti ngā e vai atu. E iai le manuia I tu atu. Amene. Mai le whai upas fulmar fitu. Momoko nito mtau momua. A wae mai maua. Momoko nito mtau momua whai upas fitu. Mai a wae lei a wina mai au e ke riso e papatiso. A ia fola atu le tala le lei. E le o le poto I upu. Ina nei wha le au ngā ina le sa tauro o ke riso. O lona winga. A le malama le tangata I le fe au o le sa tauro. E una numi ana upu. Na whaalea o ngā ina lea. O le mafua anga o le ti ngā. O le alo o le atua. Alright. Whai mai leo le whai upas fulma le iwa whapea. Fulma le walu whapea. A wā o le mata upu il sa taulo. O le valea lea. Ie o malaia. A o lea. A o le mana o le atua ya te I lātou ua whaolaina. So the message of the cross is the power and the wisdom, not the suffering. Hallelujah. That's why we need the revelation of the word, or else we will put the wrong topic and preach the wrong subject. Amen. So la tu sin Mateo. Ia ale umatu nei fa umat na nel valua po. Matthew chapter 27. So ole famai le tala Philippines mata il fai upu le ono le tatou fai tau iai. Fai upu ono mo le Philippines mo le tu pela tu sin mata yom tau su fitu malu su valu. Thank you, Holy Spirit. Fai mai le tala a Paulo le tusio Philippines le fai upu mai ono mai. O ia na a mataina. O ia foina te faa ato atoa ina ia te outou. E iai la taimi a mata. But the completions, we have to walk that way. Tātou te Sava Valley a ngai le faa ato atoa ina. O le winga o le tala na a mata lo o langa Yesu. Ai le o le ato atoa le na. A o le tala le lei. O le sa tauro o Yesu Keriso. E ki sa vali ai I le ala o le faa a toa ina. So the beginning and the completion of your walk with God. First, you have to serve the advantage of the gospel. E ke au ngai le whaatupu a tili ina o le tala lelei. Tele tangata na ngata ili amatanga. Laele o savalia
me tau o le faa ato atoa. Ele o le ato atoa, a o le faa ato atoa. Nongo winga, e ke le a mataloa e atoa, ai ke sa valinga le. Hallelujah. O le mea lena tupu, i le aso na tu ia Yesu, i le sa taulo. E te iloi I, how the good news work and the bad news manipulated the people. O le ngā luenga le tala le lei, ma le whaaseina e le tala le anga. And like, to tele au tau lena, mata tu le mea lana tupu I Amerika ina ua oti le mea uli le Amerika. What a bad news. Au sole wa mo momo lo loto I tangata. As I look at them, I feel sorry for them. Tasil tangata nauti. Ai matua faaleanga susunu umale ai. O whapea, ana se mātou nuulela, talela vava ai atu ia ia so uma, aso uma, aso uma. Toi o alatou, toi sunu alatou nu, whaaleanga alatou mea. Why? It's because of a bad news. Ua whaalongo I tala lele lei. Leo te mana e tau ati ia te oe. Ngā o le tala le leia. Ngā ke kuliar ke mongi ar kala leanga o lou olanga. Ma le tala leanga lai ka amilo I te tonu al kou fale. That's why we need the gospel. Mea nā e tātou te mana o mia I le tala le lei. E te ilo le tala le lei. Whai mai Yesu. Aua tau te o. Whaatali se I au tau maua le mana aisa. Langa le kala le lei a mata ia ke oe. Before you go. E te fia tā lai loi le tala le lei. Ai le a matatu ia te oe. E te ngase. Te lo nga lue mai a le atua le nga lue mai le taimile nei. Our ministry, God bless our ministry for us to take the gospel. Efa mai le atua, teach the church. A o le lotu. Ne I te iwa valo I o. Ai leo le lei I. O te leo whai atu la, awa le o I o. But e te I loa loa le tala le lei ia te oi. Na vai lea. Al mali e Yesu. Whawhanga tangata. Whaamalo lo mai e whamai. Awa tau te taua I sesi. Ia le taua. Langa lailo I Yesu me la mana oi tangata. Na on whawhanga tua whamai. Wo mai tangata. E a vatu Yesu. En whaanofo e whai matupu. A whamatatu spaya. O ngā uia kua leo Yesu. Uilau te re iloa. Haru Yesu. Aisa. E le o le mea le nā. Hallelujah. Langa ni te ua e tā lai ina ua e maona. Ni te ua e tā lai ona ua e malolo. Ai te leiloa ia. Ia te oe. Hallelujah.
Alu le fa lo sulfitu. Mateo lo sulfitu. Ila fai tau tunai fai upu ia e. Fai pe 5 se matai ina ia. Lai lunga atu ai si mea. Ua toi alanga Yesu, lo sulfitu Mateo. Fai pe 5. Ua toi alanga Yesu ma le leo tele. Ona tui na atu ai lea e ia lo na nganga. Fauta foi. Ua sae lua ina le ia pui pui o le malu malu. Ua amata i foi lunga. Ua oi lalo. Ua lulu ina foi lele ele. Ua mawa e nae foi papa. Ua ava noa foi tu nga mau. Ua tuatu tu mai foi tino o tangata pa ia e toa tele na momoe. Na mawae foi lona tuatu mai. Ona la toa mai ai lea nai tu nga mau. Ma la toa atu le ai pa ia. Ua i loa i la toa tangata e toa tele. Feupe 5 sulfa. O le tai foi o le toa selau. Ua e maua feupe 5 sulfa. Fai tau fatasi ya. O le tai foi o le toa selau. Ma e na leo ya Yesu fatasi maia. Na lātou i loa le mafui e ma mea na whaia. O na lātou matua mata tau ai lea. Ua whape ane. E moni. O le alo lava o le atua le nei tangata. Oi o le alo lava le nei o le atua. Hallelujah. So, a te lo oe. O le whai le tala. O le tau Yesu la. O lea e te vai atu i fōlinga le mānei o Yesu. O lea e tau le la au toi a tele noa. But the good news from the cross touch the hearts. Amen. Ole. Mantua foi. O le tala lea Paulo lai fai o le momoko nito. Fai mai. O le mafau o le iutaia. E ka ulo le sa kaulo. O le luma. Langa o le sa taulo. O le mea fai ngā luenga a le fili. O le mea fai ngā luenga a Roma. E whato i lalo ai le tangata. E whaamata ngā ai le tangata. E whasioti ai le tangata. A tauro sa tauro. Pise ngao. Ngā o long kamale ngā. Ngā kui ai le amo. Nā o tau Yesu alanga. Na tu e Roma i lunga o sa tauro. Kui. Melena, makua muso ya le yutai yang ka ua Yesu orku. Nanga matanga. Fai mai Paulo. Ha? Lau te le loa o le poto ma le mana o le atua. Ua tau atu nei le fita Roma. Ua tau atu nei le tau tai au o Roma. Na tau lo Yesu le lao. Pongi sa le mea. Fai mai ua lulu inga lele. Ua tō le mafui. Fai mai ua matalakala kunga mau. Ua tu mai tangata. E maka ngā Yesu.
Whaauka le menga whaia le matanga o Yesu sata. O le wheau lea. Lai mai ai Paulo. Vai ai le o tau tala i le ngutu o le fita roma. Ele ngā tai au. Whamai o le tai au. Ma lātou na lātou tu e leo. Ma ai a Yesu. Whai mai. Inga ua lātou i loa. Wa lātou whalongo i ni kala. Wa au mai mea uma. O te ofo i whai taulanga. Lale wa sae lua inga le ie pui o le malu. E ka pungi angu ko ia stupid fool. Langa ni te iwa masae le ia pui o le malu o ngor sa taulo. Ai ke le ko anga ulu iai. And make a stupid fool too. Are you right? Now, mai a lea ulu farsa. Ko e alua I fafa. Ele I ulu mamalu o lea tua. But that is a good news from the cross of Jesus. Nga kui ai le whao. Nga whapalea. Nga so ai le tau. Makala ku nga mau. Sau markala. Mai ngā hoki sole a wola. Hallelujah. Amen. Te lole mea tala lei whai a te oi. E wha koe kukua e ngā iau mea le ngā whioki. Wha whiola. Nā lai ke pasi a kuloi o le ai ngalo ko lope. Le fuwa tau rufa finge lele. E manga kua mea hoki. But the good news, are you all right? Mele fire kala le leia kako. Mol meo anganga leanga nga fasio kia kako. Nga fai, nga tatou tu nga mauai. Au le mele ale tala le leie fai. Nga ke toi wha makala uma. That's the advantage of the gospel. Nga kupuakili. Hallelujah. Mela nga, whai mai ai, o ia na amataina oe. Na amata oe le whanau fōwina. Inga ia e loa le poto, ma le mana o le atua. E koe whaalua e ilunga me hoki o kako wolanga. Te ilona ngā luenga ti Apollo e whaatato. E sasi lole mea ke oe, e alu e momoli oe iluma o le atua. E kusala pe ke sa o man koe vali mai oe ma fa mangalo oe alanga la o kulo li poki le anga i oe. Hallelujah. Hallelujah. Eka. Vai fa pe ono sulua. O le tai au. O le mateo lo sufitu. Vai la o so mer kala le anga. Vai la le o fika loma markala lili. Le kala mangaia. Eu atu nei ela ngai fika loma ka u la ko ainga ko te lo le melenga ko puanga ngai. Langa ko te le iai a matonga matutu ai. Na maku vai sa taulo tangata lea. Wa matanga wa kafer koko wa umalonga ola i lunga sa taulo. Ai pa al faitili. Pe malmoli. Lulu malmafui. Mako vai ako. Wa mingoi mai tu ngama. Boy. Fai marko luar fika. Ya, mai langa kele iai. Leo sau ka wa ku yake oe. Le kala
Lele. Fai mai pe ona sulua. O le tae au. O le aso lea. E tua oi ma le aso. O le sauninga. Ua wha poto ai. I api lato. Le au fai taulanga sili. Ma le au farasaio. Ua wha pe atu. Leli e. Ua matou manatua. Na fai mai le nā tangata pepelo. Ina ola mai o ia. A mamae aso e tolu. O tuto e tu. O le nei ia e fetalai. Ia wha mawina tunga mausa. Ia o vai le aso. Le kora le anga. Wa laki lo le kusia o kuspa ia. Mangu e sau i maupunga. Ina nei o atu. Ona so le po. Manga oi a te ia. Mana tau fai atu i le nuu. Ua toe tu mai ai. Na ye uoti. Ona sili lea. O le pepelo e muli mai i le na mua. Te lo le mele. Te lo le tala le leile ia te oi. Tai pe me vanale. Manguia lo loto i le lau. Mo e alu ma le tala e le lei. O le me teo foi. O tangata fo ia e. E whao ngā e le atua. A ua whai taulanga sili wharasaio. O tangata fo ia whao ngā e le atua. Na o son alu ti apolo. O mai ma le tala le anga. Na mertala tuspa ia. Pa fai tau ni ta upule rusfit ma lus fur ma le valu. Fai mai. Na o mai. O la wali na ave le Yesu ile le wei lo. Na ave Yesu o il tunga mau tu wai. Fai mai le o nga o leo tangata ia. Fai mai woka nga kai leo. Fat sole. O la le woki Yesu. A koi leo ni a o la woki. Wa mulinga li tangata o lai ola. Ye te wa kafiki anga ilunga. O la woti. Ai koe o a. Ai sea. Langa o le ngai o inga le ale fili. Ka te au mai ar kala le anga. Le manui alo loto i le me faya i le atua. E luaku ale negative. E ale loto. Ma ngai o launga le fai au. Hoi fai au. Se nga Kuki Aloalii. Pa mai e kei loa oe. Aso ia on kua sifi o leanga. Ue mai le lua kungar ka a milo a kore me. Aleluia. Ali folo le angelu e. E kakalar kunga mau. Paka le angelu fa mertala tuspa ia. Nga makapongia uma mai waka o oko pe a feoki. Nā tutua ea ilunga, o mai tau lau fai tau langa. Tole. Ngā pingi mako le angelui o. O lakin mako le whioki. Leo mato mai tau tia te. O toi tū le ali. Fai mai moli maua mataio. Fai mai. And the priest, they gave them money. Mai o ngā amele o kupe iai. Me ngai leilo tango e ave le kupe te whawhakai le atua. E tangata wā, wanga whai se mele le ake. E wange i ave. Me ngai le tupu lala. Whakau kupe mea. E whaatao i kupe me se. Ti ngā le ngai loe le kau iei le ngawha le ai. Ai kamo ngoki a kupe. Aisa. Lei lor tala lei. Hallelujah. Mele esele ta uai. Fill yourself with the gospel. Fakumu o kala lei. Langa o lo talinga malo talinga. O le asoa ma le mea seu e se ai. Na e ala ane le tae au o maa nai alau tatalo le tae au e te alu le ngā luenga e ka amilonge fo i o.
langa wai loa le fili, o ngai a te oe le tala le. Hallelujah. Amen. O nai a te oe le tala le. O le ama no le ia te oe. A e ulu i le lotu. A fai taulau tu spa ia. A e te talo i le atua. Make sure Christ is with you. Or else you'll take a wrong, bad news. Amen. Ia a pu e mengi ilunga le aka leo leo. E luifo le ilunga le aka leo leo. Palau vale aku ia. O ila o leanga. Ele o leanga leo leo. Na nga pai o koe fiki mai kofu ilo loko. Lea. Bad news. Hallelujah. E vaile. E a leunga kausi. A kinga inga ile a kinga. Ke ia le ua whai ngā kuai le fia se lau. Se lau hafe o tangata. So be careful with the things you watch. Oh, wila mata in papea. I feel sorry for you, dear. I wish you know the gospel. That's why forgiveness is a gift for you. Mele loto fa mangalo. Kire kau fa ile aku au mai. It is worth the good news. A fai mai e seisi le se meleang. E ke feel sorry kanga te leilo. Lai fa ngā mai le kala leang. A oil tangata te fa mangalo. Nanga o leia te oe le kala le lei. Ai sea. Nai ke alo wha oia ke oe. A ula vela pisia lisi. Nai ke wha leanga i ngai oe. Fai mai lor tala Paulo. O le mea lea. O lo unoa noanga. Fai mai. Wailoa tangata o le falpui pui. Pauange o kangaka esel mele fal pui pui ai e fal pui pui le tivanga la oi e fal pui pui le tivanga le Amai Paulo o ngo o no tala le pa mai le o le mea le te oli ai ele o vai le mele ngo ai o lima ele o vai le fale matanga le ngo fo ai ai wanga i lor tala le kongu ya ke tangolo le kusi a Filipi. O le noanga wa e tupu a tili aile kala lei. Aisa langa na a mata Yesu. But Paul was on his way to complete. La savalilea o le faa atotoa. Me ngā ling tau kala Paulo kusi lo Filipi o te le mangaku o maua. O le mea o te whai. Ke aku ai. Look forward. Move forward. Ai sea, o le tele o lou laa i luma. O le tele ngā o lou mā lama. Whapea sole. Whapea au sole se kala leanga. De ai. E ita mai a te oi. Nga ke whaia mai le mele anga ia te oe. Alanga lea te tango e whakupu a kili. Le kala le lolo. E ke whaia oe ia ke oe. Whapea, le mea le anga nga lātou whaia e whai mai Yesu. Wha maa ngalo, langa lātou te lei loa le mea ua lātou whaia. And that's a good news from the cross. Ia o le ai wheme, ia isoro kanga mai ia. Sika kere fia mo sa kaule ki ngā le mea.
E se ala lo manatu. E se wha makala isi tangaka. E se lewa ia Paulo sa kaula. A wha makala la e Paulo sa kaula. Kwa ifia whai sa kaula o makangaka. Kau le ua sa kaula, kau kalinga sa kaula, kau muri uru sa kaula. Ku ure whale sa kaula. Ku ure kongore sefer sa kaula. Nangar tangata i loa wha matala le kala. I le matautia. O le atua. Nga wa ai sa kaula. La tua le Roma kilo sa kaula wa mai. Roma e okiri mea au kou le whai. Nanga nga matou wa ai sa kaula. Ma le mea nga whaia il sa kaula. Me sau pati mo Yesu. Kai umaril ka koi miru. Soli. E lima me ke kau whai tau aku ia ke oe. O le ala i le wha ato toanga. Now, God begins, but we walk to completion. O le atua na amata. O le tau savali. Il wha ato toanga. Hallelujah. Me le na laina. Sa ili e le atua o e mao. Inga ia o ile. Wha ato toanga. Hallelujah. Mena fa mai tala al tu stala vo le pelu on tau po on fa mai. Hallelujah fa mai tatou tu mata upu mua. Ai tatou fa o atu ile. Fa ato tong. O mele tupu lalang. Ele pong sai le tu on mele tupu. Ele pong sa. Mai le nei lockdown. Man. Kea mai kua fia, kea mai kua oli. Pa pea soli, fe le poko le akoa. Poto le atua. O le isi mea. O le fa o ina lau savalinga i le fa ato toanga. O lo wola inga lea o keriso. Ele ngata ia whaatupu tele ina le tala le lei. Like, e te whaaya kuloa e te whaatu loa ua umal whalao mata, whai mai ar ka poti lai, o lai whalao mata, whai mai. Mama, wa umma. Alo nā tū mai lau tama mai, e se tupe o te alu malea onga. E tangota tala lau ato, whai mai lau ato ia te oe, umma. Na uma e whalongo tua sau le tala lele lei i a te oe. Te loe, like, mawhai langa o tai le lotu. Tanga ele telefoni. Dad, ho le angal manga o mea lea. Vili mai marwhai fe aula i fea. Whale kongo voile. Pea. Fe le sau al kala. O wha pea lea. I le atua. O whatu i le atua. Ia so ia. Whatu i le atua. Si leilo uar ke whai ere kise o la ungalu. Nga sa iai. A whai ke whai fe aulo. Inga le umia uoki. Awa o le sau le kala lea. Whanungula ka malemo. Sau le kala lea. Whai maile atua ia tau. Tango toi whai tau le tala Paulo. Hamele tala Paulo. O te le ialu e papatiso ni tangata. Mai whawhetai le atua. O te le i papatiso. Na le toa lua le wali ina papatiso e Paulo. Nanga le mele o le papatiso sa whai aso ia. A papatiso Ioane. E longo fia tangata Ioane. Muli uma tangata ni papatiso Ioane. Le vola ua papatiso. Mama, ele i papatiso Yesu saisi. Sa papatiso e ona so. Ia luata pe telu ia papatiso i vai. Mena ele ina otu ia Ioane il papatiso. Efe mai Ioane il papatiso. E sili atu le muli mai. O au ia. Na il papatiso au tau salamo. Ai saus leisi. E sili atu ia te au. E papatiso au tau. I le anganga pa ia.
Ia le la le ua au a foi. Eu fia ata foi le be ma lia ia te. La la tu la Yesu. Wa fia alu Yesu lunga I Kalilaia. Wa fia alu Yesu I Kalilaia. La so al papatiso nga so. Ya, fai mai le si so o le valu ai le o tama ia papatiso ne. Ya, fai mai si so ma fe lolo ia o le 5 ai le. Wa vai le au loko ala kama lele. O te ia latu Yesu fa mai. Stop. Tato woi lunga I Kalilaia. Ala like fa pea le uso pea. Ya oi lunga li o le. Atu tele tato au lotu ine. Mena na laina u ia tulo atu afai mai ala uri mai. O feta tau ia Yesu mai. Tau sotu awala le tau Samalia. Afa mele uri. Ai longa ilo Yesu ele manga ia longa mele la afai. O ka kou le vama Samalia. Samalia le nganga ka isala e rumongi. E kau te hoa inga mea. E si le ben koko e wheka kapaki songa lale. Lale sau le solo. E umalolak taun ko sa marisi solo. You know, the disciples, they are gathering people. Melana, no is Amalia. Lati Yesu e whaatali. Ai o Kentucky. Wo ol McDonald, la wo ol fale ainga. E whaatau mai me ai, e sau. O le tala no Yesu mal whawhine. Whai mai le tala ori. Ai no kai no I Yesu ole. Si file la. E le ilo I Yesu. O le whawhine leanga, le whawhine la. Le ala wo mai lo whai a Yesu. Le oa oe. Wo vela le whaalifu. Come and eat. Ava mai Yesu, mai mau pe ana tau I loan me ai leo te ai ai. Hallelujah. Amen. Langa ese lo le me seu mai. Au elo se vision lar ka koloko. O le vision lar ka koloko, papakiso. Asau Yesu mai, le usu vision. Ma o mai. Fe. Praise the Lord. Hallelujah. Te lola, wala vala melua. Melana, atumu le tala le lei a te oi. Atumu nei le tala le lei. Ona e iloa lea ola ke riso. Nanga o le tala lea paulo e kusia vipa mai. When I live Christ. Because when I die, I came. My life is Christ and my death is Cain. A o wola e keriso. Keriso mai ai lunga I. Langai ela na ufai atu le mea lea o lau savalinga I le faa atotoanga. Ona o lau tino. And like, ele o se kako fili sa kangi. O le fili o satani tātou. Nanga fo I leia te I tātou tala le leia makua fefe ai satani. A o le tātou savalinga I le faa atotoanga. Ia tātou loa savali le tino lea. Langa o le tino lea. E ki koe e tengo wha e malo wafiri o lauki. Mena le whaamatala le whenga inga fōu mea ngā. Mena le tau tala mai paulo wa mai. Roma! Ave o tau tino. Ole taulanga. If you walk
to the completion. Make sure your body is an instrument of worship. O le savali whaatotoanga, iei loa, o lau tino. O le mea tapua. Me valena, tātou nei na ola I leanga sala. O le mea na whaia e ti apolo I o tātou tino. Sa whao ngāo tātou tino. O le mea whai ngā luenga le ami o leanga. Mel na a whaalongolongo le tangata na savali le ami o leanga. I le mea na whaia leis tangata ami o leanga. Whaapea e umalora kalari mai e whiololo la o le mea ngā uoloi. O le ngata vale, e te me tala noa ai au whao laina. Na wha matala lea e leisi whao laina. Le mea na o lailo na o langa. La la e wha matala, wha mai. O le whai lea o to alua. A o le sa uni mai leisi. Na o na motu a o lea. Ia lea li suinga oe. A o a. Toi titi a o tiri fine mo molo whasinga. O leiti whawhine na ope pelo ai. Na tau whaino no whaalem tilo lesi. Ala vo sa uni mai lesi. E wha matala. Ma tau fusuanga ma le a inga o lo to alua. E sili atu le tele o na wha matala o le wha o ngā ina o le tino e le ami o leanga. Nei lo le whao ngā ina o le tino I le tala lei. Hallelujah. Amen. Ina o manu nofo nei, ma u whaasanga tu le minister na mato wo ia. Introduce lo el tangata u le minister, ma i o sunga le whawhia inga tunga Kuki Aloalii, whamel minister, e wa umal whasika ngā kaul whaife au. Te ora kaiminga, kua iau fia moua. Sa o ka fia liu loia. Haisea, ma kua iau ingo ia kala. Ai te ora meu te whaia. I humble more before God. Mau whaia tu I le atua. If you give me a chance to serve you. Mai le atua. You walk Christ. You live Christ. You speak Christ. Be like Christ. Hallelujah. Masau pati mo Yesu. E lima vae ngol tu sile lo te fia tal no. Wala va lua ngol le la karke. Hallelujah. Ole, mele fai mai ele tala. Fa mai le tala Paulo. Langa o le tangata manuia tangata. Fa mai kala Paulo. A o walu nei o tenga lue. E fua la unga luenga. Haisa, te lo le tino le tangata e savali ile manuia o le atua. E fua. E fua. Ai fa mele tala Paulo tusna vim al mele o loni o le lo po felme tau fai. O le wingo tala Paulo. Kerusiano a e savalia keriso a e ola ina keriso. Awane ngali ato e fua o il tino. E fua o il tino. E manguia o il tino. But make sure your body as a tool of worship. Melia, a fua i le tino le tangata manuia o le atua. E alu e avel taulanga.
E le tau whai atu seisi ate o e te alu e whai se furuai. E ke savalia lo ke riso. O manguia uma o savalia ke riso. E ke alu e avelau whaafetai le atu. Mai whai aku. O se furuai leo mea. E leo se sao ngā kuper ka kouloku. A o le loto whaafetai. I le savalinga i le tino. Haisa. Langange i te iwa le o le wha ato atoanga. Pea e le lo ku ulau tingo. E te whaitau langa i le atua. O lau tino, ma le fua o lau tino. E te whaitau langa i. That's why I encourage those who are in business. Not only you walk with Christ, but you have to know that you are your body and the fruit of your body. Sacrifice for God. Ele o isi loku ya ke oi. Masana fela utala ya mam. Ko anga ferka ko sfurwa. Mea umala vai. Mea umai au mai ele tua fai sfurwa esa langa ka ua e tele mea ka te manga oi. E tele ka me fia fai. O ka fale lai fai ele la tito ka 4 milion al tau. A e ka ko te fia o le fa ato toanga. Ai manga o te o le fa ato toanga. Ye lo o lo tino ia ola ke riso. E ola e lo tino ke riso. O ke riso la. No sieta lang. Are you right? Ile tau fai ate se e tu pepelo. Lang o pepelo e fai ele ngutu. E tau fai mai sisi ata ua e tu ule muri lua. Lang o muri lua e fai el tino. E te lolo o lo tino le meta buai. Ile tau usu o se pese si e yo kako lima. Ele tau fa suka ku se mea kako ke vivi ai. When you know that your body is for sacrifice and the fruits of your body is for sacrifice. Haisa, lango le ala lek savali. Ele nga ole amakanga. E yai longa iuma. Fai mai. Ia o ile aso o keriso. Te lor completion. Ele ole aso te pule a oe, ole aso ke pule ai. Le e tako wo ile. Tato te tali il fa masinonga. Ile aso keriso. Hallelujah. Ele te fai ako ke alofa ya mami. Ye no o ngai o inga o mai fai le tino e fai o la e te tapua i ile atua. A e fai alau whanau o lau kapua i ile atua. A fai le lua vama lau to lua o lai te whaafetai i ile akua. A fua o lau ngā luenga e ke sau ma le fua o lau ngā luenga e te whaafetai i ile atua. I thank God that God bless our church through this lockdown time. Whamanguia i o le atua kako loku. Ti nganga le tatou loku mai. A whamele whaiwhi au le vai tako ofisa. O le sau ar se furuai, o le sau ar furuai a tangata. Hamai, e lei whaapea le teimi ia. A lockdown ar tako loku. Hau lau, tile umawha, o le kiri whakul whai. Ia le li misiru o kere ka kope. Ale me sili leilo u loto. O kere manga o whaile loku. Ma se mea pe se mai lei, fuangale mai lei, mai ai mea tangata. Mana o ia malama tangata. Kira o whai fo ia e olai, i le upu, kaunga ko wola i le upu. Al mera ko mga o, ia complete lau. God begins and God complete. O ia ngā te amaka. O ia fo inga te wha atoa. Hallelujah. Amen. Te mangawa mai ngā luenga la e hoki. Hai saula tangi lo ua kari. Te loe. E ke le whai ako kinga. Oh, nanga whai. E te lo le lei ar kingo. Sacrifice lo kingo. I li unga whaape, i whaape pele lo makua.
Ai e loa o i or kala le ke lo sam vali mai Yesu ile. Fa toto. If you love Christ, a e ola inga ngai ke riso. Ia tala e fatu lotu ia angema. Langai oisi o le lotu. Langai a inga le fai fe au. Oisi o le loku. Langai fai lako kofi le loku. E alanga kakalo. Langa lai kilo mai tangaka. Ia lela u fa va va ngingo foa. U fatu ole au ngai o le vala nga. Te lo le vala nga ka vale ai. Ala nga tal foi ngale a siva uma ia siva ke fa pe lang ole ku mai al mero ngim. Ma kwa te le avangoa. Hallelujah ko kulianga fa sanga yo ko kulianga fa sanga yo ko kulianga. Fa pe fe ile mata upu o le sa tau lo Yesu. E mata ngala ile vai aisi. E ki ngā ile vai aisi. Ale vai a Paulo. O le poto malemana. Me foi lea a fai au nanga. Ese vai. O le vai a leise mai. Fa pala ko ngi vale ngai ai nga le pe aku I man ngai a fa feisi. A o leise tanga mai. Le vangole wa mai. Nena talo mo tui fasina. O fai aku. Ia oi oi. We pray for her. We pray for the shaufa ngau lea. Lau te talo o fatu. E ko akele kanga kai le leia ku yakte u kou. Ko akele kanga kai le leia ku yakte au. Au fili tako. Mena tato ona li. Au onga yoki. Au kero faku. Au rofi yoki do. But reach the goal. Reach the goal. So inga me vangale. Kaua ngau ai lava. E pesa o kalma ko pese. E sau ngalo ka fia mokonga. Fa pea mai mau pe ana I loa le tangata. Le avangoa. Te loa. Ai fa pea se o ke le fia sau ka ko le kio. Ai se lo manga ku ua vangoa ngai tangata. Ele ngatala ina ia e loa e lo tino sa vali maleali. E fa mai ia tu fata sia la ua mio maltala lei. Tu fata si la ua mio. Ai ia kala ngai. Hallelujah Lord. Hallelujah. Fa mai ole mea lea. E te tauai. O ngā kukusa lau kou wāmio. Maritala lele. Ele ngā te savali. E like, te loe e se le mana I o mea I o te ngofo ma uma fau. Fa pea, le wo unofa tu nel whenga inga fo. Ma uwa ai tala I sto ino o yopu. Le mi mita o lea tua I lea tangata. Pa mai, satani. Mai lea tua, sakangi. Wewa ia I lau kama. E lea I maseisi e pei oi. Whapea. Whewhea e whapea e Yesu ia sakangi. Nga lua whakau I malea kari o alori. E lea I maseisi. O whapea. O nofua lea ma uwa ai iai. Hai te roe. O le tala lea o lai whaalongo iai satani. Maka kia la kama yopu. Hami o tomu. E lea I seisi. Pei oia. Hai te loe. O mai au o kokoro. Au mai el kala. Leanga. Langa lama me leanga o le loko ai leanga. Fa mai yopu. Se alana e mai whape na o nai. Te leo ta ua leanga sala. Hai te loe. Ele I loa satan.
na tatala maila na tolu lena ai na whaatupu ai ele atua ia iopu le poto o iopu. Te loa e sele maa nei or kanona inga kuspai e whaatasi le tusi o iopu ma tusi o le au poto e wha mai tusi o le tusi o iopu e tu ai o e langa o le mea na tau ma whai le ti apol au ina ta tala tu ai le poto le atu whai mai he na o saua e le lava lava o tuto e alua e le lava lava vi ia le atu pa no forfili ina ua ta pena e le atua le whaamanu ianga o iopu. Mai le atua i le awari i voi a le atua ta talo iopu mo outou. A le atua ta talo iopu mo outou. Tau te lewa ai le manuia whaia e le ali. Cristiano? Tātou tūlai watas. Whatumu oe i le tala le lei. Nono winga, o a tala wha le tonu nae, wha lave lave lo mawhauwhau. Paua leo le mea na te tulia i fafo langona, whaia ina. Langona wha noa noa. As to feel yourself with the good news. The good news of the cross. Hallelujah. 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 Ia langona e te tonu o lau fale. Ia langona e lau whanau. Le tala lea, le tala e le lei ai sea. Langa lai ona i tamaiti influences mai. I tala se le lalolangi. Mena e leina tau. Le completing. Kako ke sava vali i ai. Kako ke sava vali i ai. Ai sea. O le aso e whaalongo i tala maangaia. O le aso e whaalongo i tala le maangaia. La e te maangaia aku ai. Alua kua lo to alua. Fai sekala i te whaalongo kuma kua i ta e amalou. Hale ole nā, e alu lau tāne i le ngā luenga, sauma se tala e whaanoa noa. Mai lau o sae lua ina le ia pui pui, ai le i loa, sae lua ina la vai luma mata o whaitau langa. Hai la tau te le i loa, ai sea, langa ua tumu la kou le kala leanga. E voi lea, po awa venga e whaia e lea tua. A tumu o e tala leanga. Po o awa venga e whaia e lea tu. Tumana e tau atia tau e po le ale whainga tau lau samalinga. Whatever situation you face today, po a negativity wa ai ai, e tau tala mai e lau whangau. No tau atia tau e. Ayate oe nei. Ayate oe nei. Le tala le lei a Yesu. Ai lano nofo lau whaitau langa. Ai tiro kilo ai iai fita fita Roma. Ma fai mai fita fita Roma. O le halo le atua. O le alo o le atua. Cristiano, o le feau le nao le sataulo. O le alo o le atua. Pele lava lau whasoa.
Ai o le alo le atua na te tatala ina tunga mau o le mativa, na te tatala ina tunga mau o le whaiaina, e na te tatala le whai tutoa mo loa nganga e te ulu o tuai, teimi uma e te tāpua iai, teimi uma e te mawhauwhau ai le atua, e te langona. Hallelujah. Thank you, Jesus. He is Lord. Lift up your hands. Amelotino. He is Lord. Ola taulanga. Olo fofonga malo mutu. Olo talinga malo talinga. Tulu file mula uloto. Na vai tau atia te oena le fai upu lea. Fai upesfulu. Filipi mua vai upesfulu. So that you may approve what is excellent, and so be sure and blameless for the day of Christ. Inga ia masino ia te outou mea winga ese. Olona winga, olo a e loa le
tele o mea lelei, mea winga ese, mea sili o ngā māngaia, ina ia avea outou, ma tangata wha maoni, lo winga lau wha maoni, o tangata wa e loa le proof, kai pea ole, fika leng kilo le sa taulo mwhai mai, o le alo le atua, ai sea, langa le kilo. He saw the proof. Nga i loa, a avela le whamasingonga, o tangata wha maongi, ai sea, nga te ilo le leia. Ele maa ngai ba pea, ele lei le ali, ai a whaiak, e moi, e wha maongi. Is there any proof? From my, ol pese masangi nga mako pese ai. We all know, Samoans all know about God. Cristiano, le lulu matangi. Nga tangata lava e complete le latu savalinga. Haija, langa ia e iloa e iai le whaamauni. E iloa ai nga e savali, ma e o whamai, e le e piua. Ko e blameless. E le taua lea o ngā ina oe. E le whaaluma inga oe. I le aso le. Pea lau tala. Le nga ai i. Le nga ingu i. Ai a latu tui atu le whai toa e whai meil tali. O ese. O te le iloa o tau. Pe mai whai. A o le nga ai i. Whai mai na matou a ai o luma. Na matou whainu. Na matou whalongolongo i la upu. Na matou whamalolo mai. Whai mai le tali. O ese. Aita, there's no proof. Alu nei, whaamanuia oe le atua, I le fionga le atua. Ai e te lei ta watu I se isi le tala lele. Whaatumu oe le tala lele. Whaatumu lo fale le tala lele. Your surrounding must fill with the gospel of Jesus. Why? Because the devil nga te au mai kala whaangoa. Nga te au mai kala lele ia te oe. Hei, hawhai a lete I alai olau whanau. Li lopo whai me ngisi li poki le anga mangi a. A e ingu inga te o ngā ai. E unga e ita I ai. But if you feel yourself with the good news of God, you can be in New Zealand and pray and the power of God touch your family in Samoa, in Australia. Hallelujah. That's what I always do. I always do. A ta'ua kul whaafikauli o tangata. O ke lewa ai I le leanga o le whaafikauli. Ai o te wa ai le mela a whaia e le atua. Langa I le o le tangata lea. Arki a polo e whaaleanga le tangata. So I have to fill myself first with the gospel before I pray for others. I learned that. In the name of Jesus. That's why I always pray for you. Po ai ala tangata saufa mai e leanga ai. Nangu whalongo a tangata. O wala au I le atua. Ti ngana o leanga. Aina e alofa lava I atea. Why? Langa o oe Yesu o le tala lelei. Oe mana o au mai le tala lelei atea. Langa e whaaleanga e satani tala I lo talinga. Silo lima lela utara moe. Kala mako reba seta taramana nama. No papara mango roba sena. In the name of Jesus. Father, I thank you for the name of Jesus.
Thank you, Lord, for the name of Jesus. Thank you, Lord, for the name of Jesus. Your touch, Lord. Bless your church. Whamanuia lau e kalisi. O lau pai e whapitoa ia te lato. I le suafo Iesu Keriso. Ave ese leo le file whaalave lave I lau e kalisi. Fill your church with the good news of the cross of Jesus. Fatumu o tangata I le tala le lei o le sa taulo o Iesu Keriso. O le pato ma le mana o leto. Ina ia oli le tangata I le alii o lona malosi leo. Whawhita Iesu I lau upu mo mātou le neia. Whawhita Iesu I lau upu mo I latou uma o e whaafonga. Whamanuia o tangata I le nei taia. I le suafo Iesu Keriso. Si leo lo lima I le atua mai tapua I le atua. Thank you, Jesus. I love you, Lord. And I lift my voice to worship you, oh my soul. Rejoice, take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Motel offer. Rose Aloalii. Ia te oe loli. O te tuina tu. O te tuina tu nei. Lo leo moe. E whaola. Lo oi oli sana. O ia te oe e tuku. Ia mea au ma pese marie. Io ufofo. Ia mea au ma pese marie. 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 Io ufofona. Io mātou lunga lo manuia le atua le tama. Le alofa tu noa lo tumu ia Keriso Iesu. Ma whanawhana mātou I lou nganga pa ia. Me alofa o lou nganga pa ia. O la mātou te talo. E ala ia Iesu Keriso. Lo mātou wali. Ma lo mātou whaola. Atou a langa whatasi. Amene. Hallelujah. Ia, o lela afras futas.
Lona winga I mana mia lava le vave o le tātou fisuia inga, langa o le leisi lotu, I te tau ona move mai I te tonu, o I le tū la